Assalamu alaikum guys, ken asón onora? Onora video thumbnail dekíne de, title dekíne buzít faijjón de video gán hará loibo, ki hoiyum de. Toi ehón TikTok ot de, Facebook or mazé Three Star loiyene, Rohan Star loiyene uggwá star baire. Toi tarare kissú añí borabor gorí bac dibolla aigiyói onorar samne. Oboicco onorattú video gán bála laibo, thanna bai zodi son dóile. Okay, let's go. Te hello guys, toi ki buli hoile? Arfat ekkán hotá hoiye, Usmannar uggwá ala fa giyé, asóle yián sóthik, yián mica hotá noó. Toi Usman loiyene kafol bollakar Usman zeén no asé, bála bála TikTok celebrity. Íba loiyene fuainde video banaile Rohan Star ttú zole. Toi ki goré? Three Star zoliyene gira borabor bac golai de. Toi ki hoibo añí? Star, Three Star de Rohan Star tarare ekkán hotá hoite sai. Kiyó? Saga moppiya no, e lo mata, tu bole meno. Matá rakíba hotá gán ki hoiyé de? Toi hás gorí ki buli hoile? Usmanna loiyene añí video banai. Toi ete kafol bollakar gorer, maiyafuain loiyene video gorer. Yián loiyene añárattú hosto lage, karon ki hoile Rohingya fuaindor bútore honó kafol bollakar nai. Asé de beggún single single video gorer de. Ín loiyene fuainde video banalla, Rohan Star sottuka zole. Video añí de banai. Tui ki hor? Tor fua bolle tui sole. Fuañti bare kur maille, tarfore hoit faribi de tor fua bar hoddúr diyan. Toi ki hoiyum ar? Toi Three Star uggwá baire, Baluhálir mazé. Arfaitta, Sakka Mailla, Ramoitta. Tarare añí añár fokkóttu monottú salute, ki buli hoile, erimma Rohan Star, Tohan Star, iín hono háibar time nai ehón, no buzor. Toi hás gorí ene, Usmanna, tor ekkán hotá hoi. Tor loi ekkán añí foila video banai, video iánor mazé ki buli hoile, añí, añár follower ókkol, añár fan follower ókkol añí, mani, hala sóbi deháiyum hoiyí. Oboicco hala sóbi iín onora deháibolla añí aigiyói, onora video gán céc foijjonto saiba. Oboicco bála laibo. Toi ki buli hoile, Arfate kintu Rohan Star ore ekkán hotá hoiyé, ar giya Usmanna ala go bái, Usmanna ala no uçá, íba no, iye notun ar uggwá dibo de. Usmannare bou ar uggwá dibo de, íba na ala hoibi de. Ó di óit fare bála acá gorí. Toi zai hók, honó tension nai. Toi añí Arfat ekkán hotá hoit ture. Añára Usmannalla video banai, tottú kengori zoille. Kiyé hoóde custom road ot no aibi, kiyé hoóde eçe no aibi, custom road turar bafon deki. E Three Star de giya Rohan Star. Custom road turar bafe, custom road honikka no. Custom road óiye de sorkaror forjoton elaka, yián amar zar mone hoó te zaibo. Eto hoóde custom road no aibi, eto hoóde Sengali no aibi, e turar bafor dina zaga niki? Custom road turar bafe bani dille, noki tura aite Bormattú ainno de custom road iba? Iba óiye de sorkaror road. Ibar maze hoit faile custom e moinde hoit faribo de. Tura Baluháli Thengailla moinde honikka hoit no faribi. Toi hás gorí onora hosto laile oboicco monor maze dukko no niba, karon Usmanna tor ekkán hotá hoi zai, tui zin goror, kintu hás tui bála no goror, kintu añára Rohingya maiyafuaindor bonnai nele. Tui zin goror, añára fura Rohingyar maiyafuaindor bonnai nele. No buzos? Tor bodoi eçe Sunny Leone ttu aró hóraf. No buzos? Toi hás gorí ki buli hoile Malaysiar uggwá sitti asé. Ar tor bou link viral goijjum, añí Arfate viral goijjum. Tor ekkán hotá hoito sai. Toi ki buli hoile añí TikTok or maze nizam maze tákkilam, karon de zerimma goribo goruk goi. Oma, kafol bollakar loi maitté ka, Rohan Star e tarare ze dhomki de, ze boker. Ó mare. Añí Arfat, zedin TikTok or maze abar namiyum. TikTok or foriyo habaiyum no buzos. Añí horimma turare zano, no buzos. Toi añí Three Star de Rohan Star tarare hoi, duni dol bála ói zai. Beggúne kafol bollakar olla video banaibi. Rohingya, tui zodi abar zodi Usmannalla video banat de, bebá zodi mati aiyé dóile, TikTok mane añí roasting ot abar namiyum no buzos. Añí roasting no gorim hoine mone mone gori feli. Karon añí roasting goille añár ID beci ure. Toi hás gorí tor ekkán hotá hoito sai. Tui añár iín tui zin hoór mani Usmannar fokke tui asós, Usmannare boin tui uggwá dibi niki de uçá? Hé? Usmannalla añára video banai, tottú kengori zoille. Toi hás gorí tor ekkán hotá hoi. Tui loi Usmannar loi somoi tákte ói zagói bála, noóile añára beggúne mili ene tura tin zonore forai dim zutar mala. Toi onora zodi oboicco añáre support goron dóile oboicco añár channel subscribe gorí diban. Ar Usmannar loi ene, Rohan Star, Three Star loi ene hotá hoi de zodi dilor maze onora dilot dói tákile cóñço bái hísabe Arfatere maf gorí diban. Karon ín zodi honikka zodi mana gorí no táke dóile oboicco tara aró goríbo, aró goríbo. Ere kissú kissú fuaindíyo Mondu brand, Bolibazar brand, Busidong brand, bái, tarare brand tren ki, brand er keng zuta. No buzo? Toi hás gorí onorar monot hosto ói dóile hosto no mainnan, karon iye dóro hasín goille social media r maze maincé hóraf hoibo. Tui yián zodi mane age añí beci goijjí, añí maincóre beci zalaiyí. Ehón añí bála ói giyói giyói buzón. Toi ar bála táit farir niya, eri din gorér fuainde, toi añáttu abar mata foijjé. YouTube-ot, TikTok-ot no mati, YouTube-ot aiccé direct. Karon ki buli hoilé, aró maincé deké fán. Toi hás gorí, Ruhan Star, Three Star, bái, tuáñrare hoó zar, onora ín no goríyene, zar zar video try gorón, faille beggíne Usmannalla ki goró? Usmannare hoiyene, taré bála hamot tani faille, onorar laf óibo, onorar maa boin endor somman baribo, karon Usmannar bouwalla buli fura Rohingyar bonnam ói zargói. Toi hás gorí, añár hotár mazé zodi onorar hoctho aidde óile, tarare añí Mog hotá yó hoiyí, Ingilice hoiyí, Bangla yó hoiyí. Éçe bútore zodi onorar monot hoctho aidde óile, cóñço bái hísabe onorar arfátore Allar oste maf gorí diban. Toi beggíne añár channel gán subscribe gorí di rakíban. Obicco onora notun notun video loi ene aiccúm. Toi Usmannalla ekkán video banaiyum hoiyí de, yián agami next video mazé onorar loi aái zaiyum moi. Toi onora zodi bála lagile obiccoi one one next video saibálla icca asé, obiccoi comment gorí aiban. Toi beggínore añár fokkóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.